Академик вӑл кам? Кам темелле? Вот хӑвӑр Ломоносов. Мӗн академиксем халь? Эп те, эп халь тата Российская академия эп АПН СССР пулнӑ та, халь СССР ҫук. Вара ҫавӑнпа каласна юрать профессор. Чӑн-чӑн профессор. Халь лжепрофессоров полно. Эп чӑн профессор, чӑн-чӑн профессор. Юрать. А этнопедагог вӑл чӑвашла та пӗле каламалла этнопедагог. Вӑл латинласах юрать. Халӑх педагогики. Халӑх педагогики. Ой-ой. Кунта калаҫма пӗлмеллеччӗ. Памӗтӗм-ха? Тӑваттӑмӗш. Тӑваттӑмӗш. Тӑваттӑмӗшпе. Паян пуш уйӑхӗн тӑваттӑмӗш кунӗ, 2010-мӗш ҫул. Эпир Шупашкарта Геннадий Николаевич Волков профессор килӗнче ларатпӑр. Ятарласа паян эпир тӗл пултӑмӑр унпа калаҫса татӑлса. Эпӗ, Олег Цыпленков тата Геннадий Никандрович. Вот эсир, Геннадий Никандрович, икӗ ҫул каялла хӑвӑр Чӑваш академи драма театрӗнче сирӗн юбилея 80 ҫул ирттернӗ чухне эсир мана каларӑр ун чухне сцена ҫинчен халӑха мана анчах мар ӗнтӗ халӑха каларӑр хӑрушла калаҫмалли нумай терӗр. Тен, унта эсир каласа палах пӗтерме май та пулмарӗ пуль, мӗншӗн тесен каҫӗ вӑл ытла питӗ нумай тӑсӑлмарӗ. Унта поэзи те пулчӗ, эсир калаҫни те. Вот ҫавӑнпа та паян ҫав хӑрушла калаҫмалли нумайне эпир паян ҫакӑнта сире ӗнтӗ хӑвӑр чун ыратӑвӗсене, халӑх ҫинчен, чӑваш халӑхӗ ҫинчен мӗн шутланине, чун ыратӑвне сирӗнне. Эсир паян ҫакӑнта Шупашкарта ларнӑ чух пирӗн ҫакӑнта итлес килет сиртен. Вот хӑвӑра, хӑвӑр чунӑра уҫса парӑр тархасшӑн. Ачамсем, эп чӑнах та каласа памалли темӗн чухлӗ. Халь вот Капитал тем хулӑн ҫырса тултарӑнччӗ те пӗрремӗш томне икӗ кӗнеке туса кӑларчӗҫ. Ман виҫ кӗнеке те пулать пуль. Вот юрату кӗнеки ман юрату педагогики икӗ том Якут президенчӗ кӑларса пачӗ. Халь шухӑшласа ларас пулсан вот хам мана пӗр хам вӗрентнӗ студент каларӗ. Эсир тет яланах хӑйлӑ калаҫатӑр тет. Академик, хӑрамасӑр калаҫма юрать. Эпир ун пек калаҫаймастпӑр. Ҫук ӗнтӗ. Эп ӗмӗрӗпех ҫавӑн пек пулнӑ йывӑр килнӗ. 48-мӗш ҫулта леш мӗнсене тапӑнма пуҫларӗҫ. Ют ҫӗршыв умӗнче пуҫтарӑнсе хӗсӗрлеме. Исай Максимович Максимов доцент пурччӗ. Ҫав тери лайӑх математик. Ҫав хутне курса ун хутне кӗрсе калаҫрӑм. Ӑна хӑрушсӑрлӑх комитечӗ те пур ҫӗртен те сӑхма пуҫларӗҫ. Калама та аван мар пуль ӗнтӗ вырӑс секретарь мӗн хула комитетӗн парти хула комитетӗн вырӑс лайӑх илемлӗ вырӑс. Эс тет, аттене калать, ачушӑн питӗ ан хӑра тет, вӑл ача тет. Ҫав тери тирпейлӗ, калама та мар хам ҫине ӑслӑ, анчах та ҫанталӑк ӑнланмасть. Лару-тӑрӑва шухӑшласа йывӑрланса килнӗ лару-тӑрӑва хаклама пӗлмест. Тет вара ӑна хӑваласа кӑларса ячӗҫ. Мана та хӑваласа кӑларса ярасшӑнччӗ, хӑваласа кӑларса марӗҫ. Ҫав коллеги калас пулать, ҫав Плетнев хирӗҫ тӑракансене йӑпатнӑ-ши вӑл те, ҫав хӗр сахӑмши пулчӗ. Ун пекки тата та пулнӑ. Ноябрӗн 11-мӗшӗнче 1971 ҫулта эпӗ ҫав этнопедагогикӑна тӗпе хурса халӑха, чӑваш халӑхне мӗнле хӑтарса хӑварасси ҫинчен калаҫрӑм. Вӑйлӑ калаҫрӑм темелле ӗнтӗ, чӑнах та, чӗререн. Малтан тухас умӗн, трибуна ҫумӗн тухас умӗн Василий Дмитриевич Дмитриева профессора лайӑх историк вӑл ҫав тери честный, тӳрӗ кӑмӑллӑ ҫын. Ӑна каларӑм, кун хыҫҫӑн тен мана ху вӗҫленӗ хупсан та тӗрӗсне илсе юлччӑр терӗм. Ҫав пек хӑрушӑ япаласем нумай пулнӑ, ҫавӑнпа, ҫавӑнпа ӗнтӗ каламалла мар терӗм эпӗ. Вара вӑл каларӗ, пӗрле ларӑпӑр терӗ. Ӑна та хупӗҫ сана панӑшӑн терӗ. А кайран вӑл пӑртак урӑхланчӗ. Унтан тӗлӗнмелле япаласем пулса иртрӗҫ. Ӗмӗр манмалла мар. Таҫта Мурманска кайса вӗлерчӗҫ-ши, вилчӗ-ши. Матвей Михайлович авалхи тус пурччӗ ман. Унӑн вӑл ман хута кӗнӗ пура парти вырӑнӗнче. Пур ҫӗрте те хӑснӑ. Национализм тесе мана никам та пӗр вырӑсла айӑпламан. Чӑвашсем те кайран кӑна национализм тесе мар мана айӑпласшӑн чух. Аваллӑха хушса ырласа кӑтартать. Революци хыҫҫӑн пулнӑ улшӑнусене ырӑ улшӑнусене асӑрхамасть тенӗ. Вара халь мантармасӑр хӑварас теп. Ҫав тери ырӑ калаҫӑвӗ ман хута кӗрсе Иван Андреевич Андреев. Хӑрамалла хӑрушла хута кӗчӗ. Мӗн тӑвасшӑн вара эсир Волковпа? Волков мӗн тӑвать вара вӑл сирӗн? Мӗнпе хӑратса пӑрахрӗ? Чӑвашсем вӗлерес тери? Халӑха вӗлерес тери? Совет Союзне сиен кӑтартас тери? Мӗнтен хӑратӑр эсир? Мӗн ырӑ мар тума пултарнӑ вара вӑл? Мӗн, мӗн чӗнчӗ вӑл сире? Совет влаҫне пӑрахӑҫлама чӗнчӗ. Ҫавӑн чух пит лайӑх каларӗ вара. Ҫавӑн пек ҫынсем сахал пулчӗҫ. Ят ярса ҫӳрерӗҫ, хӑратса. Вырӑссене мана хирӗҫ тӑратӗҫ. Урамра чарса калакансем те пулчӗ. Эсир мӗншӗн Волков вырӑссене чӑвашран хӑваласа калаттарса пурне те? Ман ӗмӗр ун пек шухӑшла пулман. Ман арӑм майра пулнӑ. Илсе кил-ха арӑм иконне. Иван Андреевич ун чухне ӑҫта ӗҫлетчӗ вӑл? Кам ун чухне? Иван Андреевич вӑл профессор. Ун чухнех профессор пулнӑ? Профессор. Вӑл хӑюллӑ, лайӑх, таса калаҫрӗ. Ҫав тери студент чухнех пӗлнӗ. Апла хӳтӗлекенсем пулнӑ кӑштах та пулин. Питӗ сахал. Вӑл иккӗллӗрех, пӑртак хӑйсӑртарах партукур куман. Ун пек ире чух хӗр Улатӑрта ҫуралнӑ виҫҫӗн Улатӑрта ӳснӗ. Вара кунтан мӗне Шупашкара куҫсан Шупашкара питӗ вот эп атте калаҫни шутлап та националист, националист тесе мана никам нихҫан та айӑпламан. Халь ҫыракан пулчӗҫ. Волкова национализмпа айӑплан тесе пустой калаҫаҫ. Пулман вӑл. Атте калатчӗ ман националистсем, хӑрушӑ националистсем чӑвашсен тӑваттӑ пулнӑ тетчӗ. Ашмарин, ӗмӗрӗпе чакаланнӑ чӑваш чӗлхи ан пӗттӗр тесе. Унтан Толстой, чӑваш пуларта итлесе пӑхар. Пушкин, вӑл виҫӗ халӑх хушшинче тӗнче нимӗҫ, шотландец, Ольга чӑваш ячӗ. Леш халӑх театрӗ ҫинчен ҫырнӑ чух чӑвашсем унтан чӑвашсен пирӗн критика таврашса ҫук тет. Хирӗҫ пернес пулсассӑн ҫылӑх та, кулӑшла та пулса тухӗ тет. Мӗн питӗ лайӑх тет. Цып-цып-цып-цып. Пирӗн характера пӗлнӗ вӑл пӗр талӑк пӗр ҫӗр выртса каять. Пирӗн ҫинчен ҫав тери лайӑх шухӑшлать. Эп ӗнтӗ вот хам ӑнланнӑ тӑрӑх, тӗрӗссипе каласан, вот мӗне калар ӗнтӗ вӑл атте ман послушаю ваш, я чуваш, Маяковский. Ҫав тери то есть вӗсем Ашмарин, Маяковский, Пушкин хӑрушла чӑвашсен тӗнчери вырӑнне ӳстерсе кӑтартаҫҫӗ. Чӑвашсем эп ун пек калаҫу хам та чӑваш пулар та тесе тавлашать, тавлашать пӗр ӑслӑ чӑваш. Тавлашать те Магомеда ҫӗнтерет. Ӑслӑ чӑваш ислам мусульман пророкӗнчен ҫӳлте иккен. Паллах, вӑл мӗн чӑваш, ӑслӑ чӑваш сӑнарӗнче хӑйӗн те вӑл. Терӗм мӗн Толстой. Ун пирки пӗр еврей ман пӗр еврей кӑна пулнӑ аспирантура. Вӑл чыс. Еврей ман пата лекме пултарни. Эп вӑл еврейсем пире пысӑка хуман, вӑл пысӑка хунине пӗлтерет мана еврей, ман пата Богданов Игорь Аркадьевич калать, чӑваш юнӗ пурӑнта тет. Толстойра чӑваш юнӗ пур тет. Вӑл атте пек мана типекех, атте вилсен тепӗр 30 ҫултан каларӗ, ҫук тет, чӑваш юнӗ пур, чӑваш националисчӗ вӑл тет. Вот пирӗн шухӑшлать та халь ачамсем. Пирӗн вырӑссемпе хирӗҫме сӑлтав ҫук. Ҫав 71-мӗш ҫулта калаҫнӑ сӑмах хыҫҫӑн тӑхӑр ҫынтан тӑракан ҫав тери хӑрушла комисси турӗҫ. Вӗсем мана ҫур ҫул эпӗ совет влаҫне хирӗҫ-и, коммунизма, социализма тишкерчӗҫ. Тем тӗрлӗ, тем те калаҫрӗҫ. Ӑна каласа парсан коллег мӗн хӑшӗн пӗрин ачин ачисем пулӗҫ. Унтан эп каласшӑн ман хыҫҫӑн ҫӳрет. Кунта вӑрттӑн архива каять тенӗрен Геннадий Яковлевич Смирнов подполковник КГБ кашни утӑма тӗрӗслейӗҫ. Ман ҫумра пӗри каларӗ, сан ҫумма сана сӑнама ҫыпӑҫтарнӑччӗ терӗ. Тутар ачи хушаматне каламастӑп, профессор вӑл халь. Унтан тепӗр чӑваш вӑл сӑвӑ тӗпчекен литература тоже пӗлетӗр, шутласа кӑларма пулать. Вара телефонсем итлетчӗҫ ӗнтӗ, телефонпа калаҫнинче итленине пӗлетӗп. Ӑна ирӗк панӑ Вороновский. Вороновский каллех вырӑс, ҫав мана пӗтерме памарӗ. Вӑл каланӑ Александр Петрович Петрова вӑл шкулпа вузсен пуҫлӑхӗ, пайӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ обкомра. Мӗн чаканана та сир Волков чунӗнче, чӗринче. Ашшӗ коммунист, хӑй коммунист. Мӗн тӑвасшӑн унпа эсир? Чӗнмеллеччӗ уйрӑма обкома, ятласа илмеллеччӗ те килне кайтӑрччӗ, тенӗ. Вара ҫавна ун чух пӗр ҫулталӑк иртсен бюрона чӗнтерчӗҫ. Бюрона чӗнтерчӗҫ те ачамсем сехет ҫур ытла аппаланчӗ. Питӗ патшалӑхӑн кирлӗ ыйтӑвӗсене виҫ-тӑват-пилӗк минутра ман ыйту вара сехет ҫур ытларах тӑсӑлчӗ. Вара пӗр майра, майра пулнӑшӑн каламастӑп, просто иртӗхсе кайнӑ обком майри калать, так Волков ничего и не понял, тет. Унта тӗлӗнмелле пулчӗ калаҫура ӗнтӗ. Семен Матвеевич манпа лайӑх пулнӑ вӑл яланах. Мана вӗсен халь калама юрать ӗнтӗ, заговор пулнӑ. Кама хирӗҫ? Вороновскине хирӗҫ. Ӑна хӑваласа кӑларасшӑн пулнӑ. Вӑл чӑтаймасӑр вилчӗ. Алӑ тӑхӑртах илсе те каймасть, кунтах пытарчӗ. Унӑн ывӑлне мӗн кандидат экзаменӗ тыттарнӑччӗ. Эп халӗ вот тахҫан вилнӗ, 74-мӗш ҫулта вилчӗ пуль вӑл. 74-мӗш ҫулта пуль. Эп ун патне кайса та килетӗп, вилтӑпӑрне куна каймарӗ. Ҫав тери тери Эпӗ хам ҫав докладра икӗ ҫӗртен лайӑх асӑнтӑм. Пӗрремӗшӗнчен вот терӗм, ЦКра чух вӑл куратор пулнӑ Якутин. Якутинче якутлӑх аталанать. Пирӗн пӗр вӗҫӗмсӗр сӳнсе пырать. Дагестана вӑл иккӗмӗш секретарь обком пулнӑ темӗн. Обком секретарӗ иккӗмӗш. Обкомӑн иккӗмӗш секретарӗ пулнӑ. Унта мӗнле пӑхаҫҫӗ? Кама Гамзатова халӑха ҫӗклет терӗм. Вара вӑл мана пӗрре каларӗ, Геннадий Николаевич, эсӗ чӑнах та хӑвӑрӑн паллӑ ҫыннисене пӑхмастӑр ҫав. Килсессӗнех Гендельмана стройтрес пуҫлӑхне Ухсая армин ялӗнче ҫурт лартма хушнӑ. Вара каларӗ, Геннадий Николаевич, мӗнле пурӑнатӑр эсир? терӗ. Вот ун патне кайрӑм. Тет. Ҫерем ҫине шинельтен ҫӗленӗ ҫӗтӗк-ҫатӑк темелле оча сарчӗ тет. Илсе тухӑр тет. Сахӑрӗ пӑртак пур тет, а чей ҫук та тет. Аппаланса лартнӑ пирӗн вӗт Гамзатов улпут тет. Вӑл хула варринче улпут ҫурчӗ, патша ҫурчӗ тет. Пӑхмасӑр вара вӑл ҫурт лартса пачӗ ҫавӑнта. Ӑна никама та ун пек туман. Вара ак ҫак эсир пӑхакан халь ӳкерекен хваттерре пачӗҫ мана ӗнтӗ ҫав институт усовершенствования учителей пӗлӳ ӳстерни. Ҫавсен шучӗпе замс председатель совета Милюков Владимир Петрович пачӗҫ, памалла турӗҫ.